Chini Jora news no nai tongnai takuktai bukuk chongno tini norobai player nai live stream khaimani bo jagani nai tongki sabaidi tei kare thangari ga tongri kitcha bo jagani simi nai tong sabaidi norok tei norong kebo live of faya ko tab su zratoi khara su live of faigana bo jagani nai tong sagari kuleno bo jagani nai tong sagari tei tinini topic no kisa norobai sebai group ke kok salai norobai kisa live stream khaimani jeta miyani patimung no tui kaisa single live I am acha boro sagari nang tabo single live pirongka kaham da tong dada kaham no miya kaisa norok nukhana jeta ani channel khoroksa borok hack khaine naimani phiaba bo password strong ni bagai bo naimaliya bo nakar sanka bini kami rok ang saimanka bisram gonsunai chung saimanka ang nogo acha nogo na khana thanglai do jompuyo khana pula memorandum thana do thamani sagare nini live standing ungjak nini live disturb ungjak au net sluni bagai kisa disturb oi tongo tamnike net kisa problem ni bagai belai tolap labo ang tongmani ke kisa net slow ni bagai nakari current bo thangjak tei jara tabo bo jagani nai tong sabai gari current phayasek norok kaham ke kok salai mangala kani ni live dis Sandika nono bulam so kahani hai tini sari function jarani live stream o sari kaham dra kaham kaham sari kaham nono bo hani hai tei tamrok khai tong sabaidi tini kisa norok bai subas sugru ke kok salai nanai jete tini kisa live stream khaimani norok tini nukhana miya horni jeta pani patimung chini chompong nogor 12 school o jara rungsrungnai jegrok bus gari chaloknai rok bai hanang pinang khaijakmani ba jagao memorandum rwna hinba khana kaisa TSF rok memorandum rwnai chini tabo bwskangni jeta boot exam no tui memorandum rwnai tini o jaga khumulungo rwkha Radapur PS o khana bo borok kwbangma thaya jagao narwnai hingke chwngma keno khana o jaga rwnai hingke bo chwng o jaga thangnai hingke bo jompuio direct thanglanai tei belai no tini live kok satoi tongkha tamni ke current rok kwrwi tei khana tamo biang urlainai sagari okay okay do hambai hingke norok bo lamsogo norok bono single life is the best norok bono saiman kana dal bidal news entertainment nei bin bo kaisa tongo bobo khoroksa chini devguru pores devguru no popular khainai bosi chini devguru ni gan rok rwchapmung rok bosi rwchapbo norok bono ang bono interview nana hini tongo tabuk da current thang sadi tabuk no current thango belai no ang live stream bo chengo current bo thango ekdom jatra chaya ma haita
Jara tabu like progria kungke like rodina padi tei subscribe rok khaise kung khaina padi kok kungke obhasi tini norok nukhana chini jiraniani SDM chini Champanagar 12 school thangai ringnai rok bai jeta kok salaimani aro bo kok nar kha chini jiraniani SDM jara am hai party mungno khlainai rokno kwrak majra rana bagai gosi phaika bobo sem chini yangni bai no lan kaisa au yangni lan kaisa bolei yangni thangkasno yang bo thangnani ingaba heda chini yang kareng phaiga no yang kareng phai acha sigla sakla no hambai superchat rohma bagai belai belai no hambai nung chungno aska daily daily superchat duai like dan dara kokkorei like dan nini tabuk bo jaga tong sagari di tiwoda sanja kaham dara nono sanja kaham do sari pang sanja dara no nono bo lam sogo tinini kisa kok lam salane hini chung khaimani norok nukhana chini Champanagar 12 school jara rongsirnai jogrok mia kaisa jaga picnic thangmani picnic ni kifili tongfuro bus gari driver rok bai jeta sak motok tongna nai yasi kukchi khaijak mano na tei mia norok lama roko lama obru rok khaima nukhana tei hinkhe mia jeta ani channel norok hack khaina nai hini samani phona borok sabo hingkhe ang borok ni mung salia bo call khai bo baithakno nakar sanka di tiwo no kisa puiso acha kokkorei di tiwo na kailai bario thangra na hinui tongo acha singlai bor jaga kailai bari bini kailai bari rok asuk chama hamya do bini kami saimangka bisrangkon saka bini kami haifano ang bini video no voice record no ang upload khainai hin tongmani phiaba bo nakar sanma bai bini voice rok no ang khailia bono ang direct no sakani ani channel jekono wngui thangka nung bo bisoro nung manjaknai ang bai hinui ang bono direct no kok saka tei norok bo jagani nai tong sai tong baidi current kwrwini bagwi aram nainai tongkha norokbo mwkhang rogo tos thonjak nukhana haifano tam khaisinai chengjak ba kaham da tong dara kaham no chicken de chicken debarma hai hai chicken bo jagani nai tong sagari kokkorai nung bufuro tripura rok fainai sagari sigla sagla good evening sabita tripura good evening nono bo hain hai lam sogla bistimo voice recording hordi ani oro nakardi single life bo kisa bini sayangma bai bo gosika tei omo samung khailia hinui boyar oi boyar sade lam sogono bo sari pangsan jarao tini horni muita morok sa dara tini horni mui ingke to ko mui masing tei yango tongo beans rok ge mui masing no kisa mos deng rok khaisa ono tongkata tini dal mungsa songoi jara tabu video no like rogriya kungka like rogri di tei jara subscribe rok khaija kungka khaina di bwskangni jara kwbang manna rokno update swrungmung rok nani chung thangui tongo kaisa successful wngkha khe chung norokno swrungmung kaisa chwktui phaiya norokni bagui tamoni hingke sabo bai sa tabuk nung ang saisongno kebo kwrwi barao jara jara tabobo norok arsa single life khana koide rogo thangnani sari jongpuio chini tubo tamo khe tongdara ego norok bani kisa kok lam salainai hinui live stream khai tongmani mano riyang official sari kaham dara dada nono bo nam sogo mano mato riyang official
bo jagani nai tong sagari tinini topic hingkangke jara tini chini চম্পকনগর 12 স্কুল kaisa miya horok patimung pati thangka tamni hingke abo belai no tabuk chini tipra haste gwnanggai bwrwi rokni sakao chini hanang pinang khaijakmano tei miya horna rok lama rok obroad khaima nukha amno tei tini jiraniao jiraniani SDM sak baithang bo tini o school o phai mala phika tei guardian rok bai kok saka kwrak majra nai hinui jara o samung tangnai rok no angbo hamjago joto no tiprasa rok no support khainai dara au hambai nung kwrwngwi tongma bagwi amaikano chwng sugia jora o support khainai nang o jigenda tripura o kaham ang khna ang NITO sima thangra nai scooty painani acha NITO na koita digiro thangnai hamari deborma lamsogo nono bo current kwrwi da dara current kwrwi da current kwrwi live bo khaio current bo thango acha jiken deborma tai sakadara ang Bisramganj acha Bisramganj ni na da nono bo lamsogo Bisramganj tongdo tei nung Chini Jora news ni live stream o phaima bagwi dada current phaikya tei tam saka naigena dada nini parakhe ani biyang wngkha sa ani kami hingkha khe Jompuijola hingkhe jotono ano sinigwano dal bidal news entertainment good night to Chini Jora news acha kholomo dal bidal news entertainment tamni khe bo tini an live stream o phai kisisa jorani bisingo nukjak phaima bagwi current phaikalei current phaika ang comment khaima bagwi si current phaiblei dara acha hambai nung comment khaima bagwi phan current phaikana teibo hamari wngthang teibo hamdi nini surimung teibo kuchugo kaham kwrwngkha ma tongthang current phaikya tabukno current phaio live bo kok sao current bo thango nung bo phaio current bo phaio ma sing siblei doko kwrwi tei tamrok khai tong sagari norok bai bo malaya rok balokha da like than 100 haino hai do chiklo sakalo nono hambai teibo chubai tong horma bagwi ang khna 9ta rogo thangnai acha kokwrwi 9ta rogo na do chwng to bukhe o jaga chwng khna khela final swlabui no nangnai do Jompuio aro khela final wngkhano 12ta rogo Jompui jar playground no 12ta rong bisingo wngno chwng khakaio pa mili suka na ang comment khaimani current phaio tei live khaikhe current thango do mili suka nung bo phaio current bo phaio ma wngkha ta doba siklo saklano belai no hambai tamni khe boano aske support khai tongo tini super chat rohoi aske support khai tongo tomung norok bo super chat rok send khaina muchungui tongkha khe super chat send khaimano norok chuba horna muchungkhe chubai mano jara chubano muchungnai rok nana siblei kaham da tong nini nana kaham no baba daily no uko khama tong gaba kaham nai blei boroba jara tabuk chini norok nukhono miya jara tabuk chini rungsrwngnai jigrok chini malkhung chaloknai rok bai hanang pinang khaijagui jara patimung miya horni 7ta 8ta digi hayo Chompongnogo abono rwksawi tini Chompongnogo 12 school o guardian meeting wngkha master bai tei ah jaga phaimanjakha chini jirania ni jara SDM tongnai tei UC rok thangui manjakha ah jaga borok SDM kokna rwkha bwskang salo jara o samung no khainai rok no kwrak majranani bagwi bo sakpang gosi thangka dadu dadu numukar dadu namaskar kokri hambai nana hambai hamari no sinima hai acha sinima hai na hamari no kokri sinika to chwng sinilaina bo nango tamni hingke chwng khoroksa tiprasa chwng sinilaina bo nango
दादा नों लाइभ खाया दा तिनि चिनि दाल बिदाल कायला बारिबो थांनाय दंहन सावो साइमिया bo कायला बारि दा थांना थांया हामारि नगो नों आनो सिनि वो दा सागदे चिनि हामारि सागरे चिनि इकोनो सिकला साकला ना सिरि सिनि tamo khai tong ni kono ro ban live stream khai tong kisa tam ni ke miya ni jara pati mungna tei kisa kok lam salaya na hnai noro bai tini kisa live stream khai mani जों गोबां मुलुगफोरावनो थाङै सौयै मायै दङ तामनि के kisa ani samung busy dongmani bagै जोंबो सिगांनो साला नायगोन जोंबो सुज्राबतै लुकुनो थाङै सौबाय मानो kaham no blei sikla sakla नोंखा बाहाय बबो kaham no tamni ke bo kaham tongan tini sujrate ko live stream rok nukjagui tongi man khubla live ni borok rok joto gam grung dei sabita tripura jotono kaham no live ni borok rok tamni hingke joto kaham grung tongai tini sujrate nukjagai tongmako tamo topic tini ni norok simon kana jara miya ni news no nainai rok champanogor 12 school ni rungsrungnai jogrok miya kaisa jagao picnic thangmani picnic thangai kifil phaimani jorao malkhung chalongnai rok chuak nungoi rungsrungnai jogrokno hanang pinang khaimani tei sak matok tongnani bagui yak suluk muluk khaimani a party mungna tei tini kisa a jaga ground report nana thangka जों ground report namani norok nukhuna video chini a jagani jorani SDM bo haino kokri klangka tamni hingke amhai samung khainai rokno kwrak majra nani bagui gosi thangka tabuk sujratui manja khani जों khanaka jorani champanagar thana o hino जों khanao jara o party mung khainai rokno sikla sakla pa nung ba bara bora bura ano sini sinai sa chasma rok thukjak khe kosom jat rok kokrei chasma kosom thopano bonano sinai no tongo chini sikla sakla mai doi jak hadara mai cheko mui tei srapsa tongja songnai tini ni mui hingke mui masing songnai hini uansugui tongo tini tamni tini ni jara news nai tongnai rok saiman kana chini jara o SDM jirania ni SDM thangai je a jaga guardian rok kok samani tei a jaga chini tipra sabo haino chini tipra jubo haino o party mungo inbu tongo जों saimanka chini tipra jugrok khorokni khoroktam tong hini जों saimanka phiaba जों borok kok sanai phano borok lasi jamon bagui kok sano soiliya the kokri I miss you too mui masingle tamo ba khokling dei khokling baksa jo khokling ro hono heda baksa jotono janjar title janjar kok millaya ba jara jara tabu live jara nai tongai tabu video no like rogriya khungko like rogri nari tai o channel no subscribe rok khainaya khungko khainari tamni ke norok katal katal jefuru जों video danai afro norok video nugnai bwskangni tamsaga jani ketika thanks kok kwrai tei norok jara tabubo nai tongnai rok bo jagani nai tong sari जों bwskangni je topic rokno tei जों kwbangma norokno update wano miya norok saimang kana jeta ani channel hack wngna naimani abo haino hai a borok sakthang call khaiyo gosika tamni hingke omhai samung khaimani dara ani chaliya nakar dihini saka bini kami rok saimanka bisram gons ni जों saimanka haiban ang bini kami exact saliya tamni hingke bini khoroksa kaisa live tongmani जों bini call recording rok जों markha haibano जों upload khailiya tamni hingke bo saphang call khai nakar sanma bai
जों मांखलि रनो ती फेले हानि जों खाखायो फियाबा आं अमहाके ok channel simiya agi bu channel amake na ang hack khaina jaka buibai tabo ke obong ke second channel norok nukhana ang ek somoyo school life tongfur bang kaisa channel tui tongmani abo bo hack khaina jaka buibai tabo bo amhake no hack khaina digi thangai tongo phiaba bomia ang strong tongma bai gosima gosika tonga dido teisa phai tongo kisa busu ang dara kok koroi doni samung pai fano jora manke faibidi kokoroi hamari tongari do acha kokore tei noroni kono sungmung ro tong sadi kono sungmung ro tongke sungdi norok ani kami rok siyang tonghange phiaba ani mungle ang tabung na saimangla jefra ani samung successful yasa ang ani mungno sagalak do I have like and subscribe. Okay, kokore sabita tripura no wo hambai like by subscribe ma bai te nini channel ok tong sagari tini belai no lugu leng khadam hingga tini belai no guri jak जों tini kaisa jago thana tongman se belai hakjalo thangmani yagolo se जों daisa hain hai kifilei chambonogoro kaisa jaga ma thangpi suo koroi acha ko koroi na যারা তাবুবু ও চিনি চ্যানেল ন তাবুবু যারা ko khaya kongge khainari basina para boro sadara basino para boro sadara acha ni basai tabuk suk jate gari kho tabuk sa ni basai gari kho do jefuru angni basai bai na yapura angna rona phunu gari wan jat rona ni basai sabo ni basai bo jaga ni na rona phunu gari oke dara chicken ako kokre oke dara boroni kamile boro kisha please sadi sabol tripura ani kamingge jompui norok jompui siri sini samia jompui dui jompui tongo jompui hil kaisa tongo jompui jola kaisa tongo ani kamingge jompui jola bodo ektorene sini hai noi nono bulam sogo bo jagani nai tong sagare asta jubel koloi block tamo problem da atang tamo parao waisa fano bistik bistis khlai baya nang ano tuda sini sagrade ju sini yangi tongka do sagare sabong kata mo problem da problem gabono mia jeta ani kaisa channel khorosa borok hack khaina naimani amna tei kisa norok bai kok share khaina tini phaimani tai inke norok mia horna nukna jara jara social media naini roke champono goro rung srungnai jugrok যারা বাস গাড়ি চালানোর bai hanang pinang khaijakmani sakmotok tongna naijakmani abono tei chong tini ground report nana thangkha school o phiaba aroni master rok chong bai kok sana nailia chong kok tumani chong a jaga kok tuma thung tongphor chong malaikha jara a jaga ni SDM bai chong SDM ni khuptui chong saimanka a jara party mung khainai rok no kwrak majra dona ni hnai bo sakpang gosi thangkha tini ni topic ka amna tei kisa kok salaimani ta seperti oke oke sini wo acha kok kore sini wo na just funny si do dara au kok kore funny je na ni bufuru fainai kaham sera dara tam saga bufuru fainai karam sara dara acha karam sara biang sing mabo yang ngo ko suble na monodigi karam sara oi dara ei do sari tam biang korom sara biang singamu sagare nung jubili no sinia haida jubili sinu do sagare jubili tamo parawo tamo singa bota singo tamo problem da atang tamo parawo waisa fano bis khai baya nung ano tudo sini kami wo tamo bahayang sagare
কোনো প্রবলেম rok tongkhangkhe saimano কোনো jwngjal rok tongkhangkhe saimano chini kamio to belai jwngjal mangno tam hingkhe tabuk chini kamio naisingui naikhankhe je tabuk masing tabuk masing wngkhe si kisa rok current rok chungo phiaba watui ni jora rok khe belai no current kwrwi watui waisa phaikhe no 2 sapta rok current kwrwi rok wngkha chini yang kami rogo hingkhe tamoni hinkhe jara current no naikoli tongnai department rok belai no samung saktariani bagwi omhai samung wngwo current waisa waisa phaikhankhe 5 minute 10 minute rokano current thango chini yango kwbangma no jwngjal tamoni hinkhe chini yango chini kamio rwngswrwngnani bagwi lama subidar kwrwi tei tui nwngnani bagwi tui kaham kwrwi tei befangno omo hai jwngjal mangsi chini yango ang thangkha do dana kok kwrwi do jora mankhe faipidi haino hai kok kwrwi ONGC rok kisa problem khlaio ulo samung khe call khainai no kaka kok kwrwi ONGC rok ni chung saimankha jompui jola je SDM rok chungno kok tongma horka kamio thangwi jara kok khainani bagwi phiaba chung haino kamio bo habwi maiya tamoni hinkhe kaisa kamio luku tongma bagwi chung ufarcha kok tongma thumnai wngwi bo chung farcha coverage khaimaya kamini ni jara luku tongnai rokno chung puila ma swngjanai tamo bishoy tamoni bagwi o jaga borok omai khe wngkha hnai phiaba chung saimankha o jaga chini je ponchayat o tongnai rok ni kisa tong hinui chung saimankha jara SDM ni khoktwi chung sika jara SDM ni khoktwi chung saimankha obo hwnkhe norok ni samung chwi jara chung tabuk para basi tongnai rok chung ek wngkha khe chung jotono khaimano tamoni hinkha khe jisuk government phantong jesa phanangthong borok ni khoktwi phanangthong chung ekota tongkha khe chung borok no nori mano chung ekota kwrwi khe chung borok no nori maya chung borok ni phanno payangnai chung se ekota tongna nangnai kok wngkhe boro dada ang tabuk khumulung no sari tamo mui songkha mui songyako mui masing songnani uansukgwi tongo korom sora biyang singmo sagari do kisa ayang monu side wngkha mo korom sora do ang korom sora jaga sing tongkha do monu uko digi do অসিত দেববর্মা অফিসিয়াল নং tabuk boro ba dara ang tabuk kowono khumulungono reno dara dacha mono digina korom sora chung korom sora o thangsi phaigena ble o chorai khorksani o mokol thui yori tongmani a jagao nangkhe kol khalai borok kisa mana khlaimani maniya wngwi tongo norokni rubber bagan rogo tar swngwi tongkha acha kok kwrwina chini rubber bagana tar swngwi tongo hwnkhe to abo ang nokni borok bai kok salai naigana a tar rok no thangwi tankhlai ready hinui sai naio no jisuk phano o jaga sorkar ni eko khai di nwng tongmung no habu bagra wngwi tongkha khe nwng nini jaga tei nwng rohono rohaiya nini ichha chi nwng samung khairana khairiya nini ichha chi kok hingkhe chung habu bagra jara tongnai rokse ekota tongna nangnai tamoni hingkha khe chini kwbangma norok nugkhana bui chini kwbangma ukorok no ekota wngwi norok choba rok khaima nugkhana phiaba chini yango hingkhe ekota kwrwini bagwi nwng ang nasilai laimani bagwi omo hai samung chung borok ni se kesien khe ma tongmani bagwi omo hai wngwo noko kwrwi Binoy Deborma acha tamo kok saka babo Munui di dara tamsaka Binoy Deborma munui de dara
tei kamini lukurok si omo hai samung no kwrak ma khainai tamoni hingke kamini lukurok ekota kwrwi hingka khe chwng bwskang ni salo bo omo haikhe khaijaknai bui bai binoi tamo kok hamya bini tamo kok hamya sui abo hai chaya kok kwrwi jara abo janjar ni tamoni janjar ni bwkhani muchungmani jara comment hamya swinai kok kwrwi suiding abo niji ni sagono self defense respect kwrwi ongo tamoni hingka khe khoroksa borok omo tui live stream kok sai tongo jarao bini mung no bo bodnam khlaimani kwlai omo hai what hamya bai kok jeta kok samano norok chini nasigoi nairikha khe buini dophani borok ya niji ni dophani borok no tini omo hai what hamya bai niji ni dophani borok no kok sai tongmani norok nukha na nakardi tongdi dara sini ayang bo weni si phaio nin yang weni si phaio na kok kwrwi phaikha ba borok no nukorok khaidi satrai rok sogoi khulumdi deba satrai rok sogoi khulumdi da weni si rok no norok parani borok ekota kwrwi ang bagui no omo hai jara kwbangma kami kami o weni si rok bai kisisa chini borok rok hingke rang puisani lubo thangma bai chwng nugo omo haike no norok tabuk jompui lama ni jompui je jaga chompon-nogor lama bai jeta jompui colony ah lama o norok nukha na weni sini tabuk kaisa jaga office wngna thangui tongo phiaba ah jaga saboni chini tiprasa ni borok ni no tini omo haike jaga najagui norok office khaina nai tongmani norok nukha na jaga kotorma kotorma haino wakhagui tabuk ah jaga office tangna nai tongo kaisa jaga khe khlai si paikha jeta tabuk chini bon kumari hinui norok nukha na ah jaga jeta pipe rok tonmani ah jaga ni simino je weni si rok ni samung supply khaijago yang jompui area o hingke o jaga bo kwbangma korok ni yak tongmani bagui borok tini omo haike phanmanui tiprasa rok ni area o omo haike habui weni si rok samung khai tongo phiaba nasigoi naikha khe weni sini jeta gas twlangmani bo chini tiprasa ni jaga nini gas tlango lashoko chini tiprasa no dam khe gas ma paio. Tei norok bo jagani naitong sabidi kwbangma naisingui naikha khe naidi chwng jara kami kami o tabuk kwbangma jwngjal choli tongo kubun dophani borok rok phaiui kebo ba phaiui nwng boro tabuk khumulungo da ang khumulungo no bara o tabuk nasigoi naikha khe naidi chini tiprasa area o je jaga wansa general area o 10 bar bo soro no 10 bar kaisa lama no 10 bar repairing ongo phiaba chini kami o hingke 2 bosoro waisa se wngmani point o waisasa ni se wngya chini kami o khe naisingui naidi chini je tiprasa area ni kami lama rogo wngka khe belai no jwngjal tamoni hingka khe tini norok nukha na jeta Assam Agartala route jeta main route kotorma highway khai tongmani national highway khai tongmani ah jaga bwsuk lakh lakh chini general tabuk khumulung jeta chini area tei lama swnamjagui tongmani aborok nasigoi naikha khe chwng chini tiprasa ni wngwi belai no lama rok ha najagui tongo phiaba aboni hairok no kebo khorang tisanai kwrwi jotono janjar personal byakti jotono janjar uansuklaio jotono janjar tonglaio I am going to Iraj brother okay kok kwrwi Sabita Tripura kok kwrwi
chini kami o to tai abo hasini saipono tai pailili atam ni ka chini kami lamaro belai no jungjal tabu phano se norok nukhana chini kami jeta lama tabu bo repairing thikeng ya fia ba repairing ngo tabu haipano o jeta repairing ngi tongma sanasi je jaga agi 10 ফুট tongmani jaga o haina hai tabu khosoro si ulta repairing khayo ulta tornalo duri thak ulta tem si chikon si jeta lama rok repairing khayo haibano tamo sanai jara kuchuk level tongai rok samung no tini om hike khairi tongma ba chung jara luku basingoi bo chung kuno khainai kwrai jara kuchugo tongnai rok tini kuno saya kok thaisipan saya bwskangni jara kuno saya hingke norok jeta chini kami lama nukhna kuno sarkar ni hoite kuno kokmania niji sapang kami kami nok nok thumlai rang puisa rok khibulai dojar gari rok bai ha wakhagoi je kami lama rok swnama rok norok nukhna abo keno kwbangma tiprasa area o bo haino tabuk chini tiprasa rok lama kwrwi tui kwrwi omo hai kwbangma norok kaisa nukhna pohor debar mani jeta youtube o tei bishal debar mani youtube o norok nukhna khoroksa bwrwi son nok tangoi 2 বছর bo amhike tongkha belai no uanama singsa tam hingka ke bwsuk bwsuk umor jorao kuno ri kwrwi ri chum kwrwi thujaknani blanket kwrwi amhaio ke aswk masing thwk thwgo tamke bo jora laikha norok nukhna noklao sonni bera khakoro bai thui tongmani norok nukhna omhaike no kwbangma yang mungia kami rok thangka ke chung nugo nok huk kwrwi omhaimang jungjal chini tipra samang omhai jeta jungjal klai tong tabuk sujratei phiaba chini jesuk sarkar phaio sarkar thang phai phano chini tipra sani ke jungjal tai paigla norok jara tabu live ni video rok no like rok riya kungka like rok rina badi tei jara subscribe rok khaijia kungka subscribe rok khaina badi tam hingke norok no chung bwskangni jeta kwtal kwtal update rok chung norok no rwkhangke norok dadi nugui manai tam hingke ke chung bwskango kwbangma swrungmung no tui chung video khaina thangui tongo tam hingke ke jefuru da da new number gadi sabuji blog tam sakabo angni ni comment bujliya do dada new number gadi tam number kadal da san ka sagari ani number da san ani number nang hangke channel ni sakao rajak tongo a jaga thangai norok number collect khainari jara nangnai rok a jaga number tongo last day 7969 dada new number gadi nadi channel ni description o rajak tongano a jaga thangai norok nadi tomung no tabu yang tei nana muchung kangke ang sawano 69096676 hai repeat khainai 6909966796 norok nakangke o jaga call khaimano abo ongkhe chini jeta o jagani channel ni number tomung no norok kuno share rok khaina muchung kangke sahori mano ba norok ni kuno kami rogo jungjal ongoi tongkangke chungno sahori mano tini ni jata part mungno tui tini kisa kok sawan hnoi norok bai kok live stream khaimani norok nukhuna champanogoro jara rung srungnai rok mia kaisa jaga picnic thangmani picnic ni kifilman jorao no jata malkhung chalokno bai sakmatok tongnani bagui yak suluk muluk khaijakmani hello baya live done okay kok kwrwi bo jagani nai tong sagari
Nona bu lamsogo Chini Jora News ni live stream o. Apa timungno eta tabuk tini SDM go sithangka jirani SDM go o party mumbai inbur tongnai rokno khorok naino cham chakma churi mi देखा है आपका ओके ओके कैसे हो आप अच्छा है क्या नरक साइमा kana tini chini khoroksa kusam ex MLA chini subut dewarma jeta tini no langma chomani mia langma chomani tini o jaga khumulungni kokchap nogo tini bini mang thino narik laika chini MDC rok tai chini o jaga kwbangma MLA rok phai koknar bini mang thino narik phaika मैं बिल्कुल अच्छा हूँ भाई सबसे क्या कर रहे हैं अभी बोलो खाना खाना खाया tei hello dada dada indo sagare jiminjing kai feng tamo bahai kok sagare lam sokono bu live stream o kono sungmung rok tongke sungui mano tei nini kono share rok khaimo jongke share khai mano tini ni topic no tui inke jara miya kaisa na rok party mung nukhono jeta champonago rung nokhlawo kaisa a jagani student rok picnic thangmani kifilmani jorao kaisa party mung jeta party thangmani a party mung tei norok ni jate tini kisa kok clear khaina hne norok live stream kok samani मैं खा पर किया अभी रेडी है आपका अल्टीमेट टूडा बच्चे क्या है आपका साथ और मेरा साथ कोई नहीं है मैं अकेला ही हूँ आपका वीडियो मैंने रोज देखा है आपका सब्सक्राइबर है मैं ओके ओके को मेरा सब्सक्राइबर है ना आप अभी क्या कर रहे हैं अभी घर में है क्या तो आपका कोई यूट्यूब चैनल है और मेरा तरफ से तो आपका चैनल क्या पीयू को गोरख पू को गोरख दादा नहीं होता बतना यूट्यूब ओके मैं अभी घर में हूँ अच्छा कौन कौन है घर में आप अकेला है क्या दादा नहीं होता बतना यूट्यूब ओके सब्जी ब्लॉगर आपका कोई चैनल होगा तो डेटिंग डेटिंग दोस्त बना सुना भी ओके ओके दिनै हरनि सानफ्रामबो माइरं जागा साबायगोरि तै बजागानि नाय दं साबायदि दिनै कायसा कक शेयार खायनो हिनै खरसा बरक बाय कक लाम सालायनो हिनै दंमोनि फियाबा लाइभ स्ट्रीम कक साबाय दिनखै आं बय किसा कक दै गोरोङै नायानो बरनि जेता ताबुक kaisa kono tui norokno ang bwskang ni salo borok tongmungno chungbai interview rwno faikangkhe chwng norokno phunugui rwano jeta tabuk chwng twitra haste gwnangui chwngno tongthokgwi tongnai rok tini sujuna tei tamoni bagui siring sorong baikha chwng borok kisa kok lam salaina nai tongmani ta dagragiri
बेलायनो डिस्टेंसि आंले दादा अच्छा बिलुनिया डिस्ट्रिक्ट ना आंले दादा अच्छा बिलुनिया yang Udaipur बिलुनिया बोले ना अच्छा दोनों ना वो खान है लम्फोगो और चीनी लाइव स्ट्रीम हो बियांग कमाई था वो क्या खर्चा कौन सी करी क्या jara tabuk bun jenai tongnai tabuk tai bukuk song norok Simon khanati jeta miyani party mung atui ang kishan live stream kok sai tong tabuk norok ni kunu bakhani kok singna musung marok tu tong sabai di tei norok ni kunu kami rogo hamia sai rogo tong kangke chung na sahoi mano chung jesung man chung norok bai kerungnai kus hulna नहीं है मेरी देखे तो रेगरे हैदराबाद ओके हैदराबाद से आपको लाइव स्ट्रीम में आपको भी स्वागतम है अभी क्या कर रहे हैं बोलो जयंत कल भी आपका मेरा लाइव में आया है आज भी अभी आया है आपको बहुत बहुत धन्यवाद हैदराबाद में जो पहली घटना हुआ आप उस उन लोग को पहचानते हैं क्या जो त्रिपुरा का आदमी स्टूडेंट जो कॉलेज में पढ़ने के लिए बाहर में जाता है उधर में बहुत गड़बड़ हो चुका है वो लोग अभी त्रिपुरा में वापस आ गया ये घटना कौन से डिस्ट्रिक्ट में आप बता सकते हैं क्या हाय जो साबजी ब्लॉग हाय सारी तमो सानम मुसुं सागारि tamo maisa ya da sao maisa nai dai serap sa tongkana norok ni live stream norok bai kok share khai bekana mai rok sawano tawano dei sanai jara tau norok ni kun sumung ro tong sabaidi tei जों साइमन का कक थमन बिसिं तै जरा ताबुक पार्टी मुंबाई मिया जरा इनबुल तंनाय रक टीचारं बो सस्पेंड खाइजों नहीं जों खोनाका मालूम नहीं है लेकिन त्रिपुरा सर त्रिपुरा सहरना ग्रुप है ओके ओके आप मालूम नहीं है ना कौन से डिस्ट्रिक्ट में खाना खाया रात रात में आज निनियर बर सै बुंगै तंग सा दादा सकती सैबो सा तंगर बेलायनो केसे केसे सैबाय हर थुबुर रग तै केसे सै लाभ करै सै मासा तै आमिं तीनजना दङ आमिं रग जुता रग पइन्ट बारखागै वाकि गित लाइन थांबायो एकबारे कस दंस कस सै रबाय दंगाई सुख शान्ति करै सका सै रबाय tamo ano kisa ro faidi dara acha नोंसै नानाय लिरनाय दा के रेडि फैनाय के ना आमिं दा लिरना मो संसारै आमिं बो दंगौ सिदा कहमा ताजा ताजा हो जागा कुकुर खायै tamo mai saya da tamna chatai
Munai ni para boro kisah sadi. Ani kami ingke jompui jompui. No jompui ingke jotono saiman kana yang takar jela kana ni jompui do kayang jompui hilyata. Aming tonggo nogo Agartala ni para ri mani. Acha Agartala ni para ri mani na. Ingke tamo sui besada hamjak sari sui besa. The Bishu Development Official. Dara nono bolam sogo han headline bistimo. Sui Londa ma dea. Sui Londa ma sei. Sui ka ma sei. Are yang ba si bisna thancha rok thuka sui. Sida hane pungu. Sida han punta sei inge horo kchangja bole phataro ke ba room rogo tui dai muthu tang. तिप्रसा ग्रुप है हैदराबाद हाँ हाँ पता है और जो त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन चलादा तंग सही चलाबो तंगो बोरैबो तंगो सही ताबो बियां गमाय थांबो कते खायबिदि कमेन्ट खायबिदि नरो कमेन्ट खायखासे नरो कमेन्ट नो रिप्लाय ना बागै आं नासिङै दंगो नरो कुनु सुंमुंग्रो दं साबायदि बा हायनो दिनै हायनो दो सालायसिनाय कक सारि चला नानाय इनके तंगो तंगो कक करे चला फोटो नायनाय दं के सैबो सानि फोटो काहमा काहमा फोटो बुइ रहरानो tamo budi sino bus bunani tayo sa tini horo pungkake sida thoi thai mukri maya hain kese kese rumang hamna hanu hadaran ka kesang ja bota boro go ga aming roko se chikon chikon hanung bisna roko habai thobai bai dogar phiori kange phunungnai ko live stream pai kange nini number script lei tangbon nono phunungnai Hai dara di ke dewar ma blog nono lam sogo hani hai tini ni live stream o bahai tong sagari tini tamro khai gya sagari ये पुंगिस तंगा लाइक कर दिया भाई सब अच्छा दा तापो देवर माँ ठीक है कोई बात नहीं है आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरे लाइफ में आने के लिए आज का जो लाइव स्ट्रीम है खाना खाया है क्या तामो खाई तंग बुदी सामना बुनानै सागादै सामना बुनानै ukorongno de o amingrongno do bunai nakaba sirongno do bunai sagadei suino kokore buan sui belai kaham kaham lo he bunam musung yata khairogo chorai rogo asai asak do chika ge puna hanya wang wang ka pungu horong ke kazang zang mani yang bumang ke hanya tai khasia ba sui himani bu kisen ko ge hanya bera ita no aboni ro
नहीं है आबोनिरो नादी hayaké biniro foto hordi do kokori horan bini yatekano liman dewer mata mo aset celah hamkasa neng ang salah ham ya boleh ang salah sidra sih neng setai salah naitok boleh di ke dewer ma blog ang de tini sapungno kumulunggo acha kumulunggo tam khai sagare tini salbong pungko borok hai माने क्या उनको बर्फ है मैंने अच्छा आपका ये दोबारा चैनल है क्या आपका चैनल दो है क्या ये आपका मेन चैनल है क्या भाई नों नुखना जेतो खरसा बरफ आंनावनो सिनांगौ होनाय हाय बुस बुरि मा हाय tapok dido dara foto hornai like dan nini para piang sa Rahul Dewar manano langsung live streamani kami ke jompui do jotonan kami bakal siang itu orang tanya ni mungrok siang itu sampai kena jeprani successful na yang nong purani para rok ani korok joto kisu nong detail khai rok ang tabuk tamu khai tong rok joto nong ang pura detail diri wano hai हरकाहामे ननबो हरकाहाम लामसोगो बहुत जगह नहीं तो सगरी हाँ है मेन चैनल डाटा पंदेवर अच्छा उनके बाद नंगो सबले चिनी बरफ सबले हाय दारा सारी काहाम हायुं देवर मा ए ननबो लामसोगो सारी काहाम लाइव स्ट्रीम फाइव बागे ननबो हाय पाइपली हामबाय besar no English besar no English dalam mani lem suka dara अच्छा ला द ककरै नरक त बसाबती रौ गनां बा तै हमारे देवरानी नि मुंसा खना रिदि dara जतन ना कर दे आनी मुंग आं ताबो साइमन गला जेपुर आनी कैसे सामुं सक्सेसफुल नै आंगापुर नान मुंग सानाय real jacks audio getam saudara neng kebo jagani ang jompui ni do ang jompui yang baro tagar jola nono beri khorok sa hamjak tongfu choli nada oi na kar de ang am hairok tabuk gelak tab ni ke jeng tabuk am hairok ba jeng tabuk gedalam sungya nang khe jeng ulo buskang salam nang kok tui jeng salayano हर kaham dara acha do hor kaham nono bu hani hai hor kaham Chini Jora ni ningoi bu hor kaham tai ani torop theke bu nono bu hor kaham mai jasa ka sagari manai chakha dara acha chakha na tam moi rok songoi mai rok chalai ka sagari tei bo jagani nai to sagari manai nang gisa nini kami rok gisa chungno share de khaimano nang saisung da bara wo dara ang saisung no ang khorok sa important kok salai di hamjak kok ta sadi kok kare abo joto chung yaksi pasa tomani joto no chung mili abo tai tam khailesine he deba na chung abo no ma bujilai nai thok tok bahan sidara ko ami phai tong kan no phunu no do minu ko masa no kada ko masa phai tong ka chikon sa khai ani rumo mang tai ku siro ko tai masa phai kwa tai masa bora phai na sidok nai tong ri sida ani rumo mang borok haino hopung sapung tai borok bai tongai rok tong khare kerika tai sko borok bisina rok se kasa pai unai kha ni dol tai masa ben thak tai masa
Amah mang ta aming rok bai sui rok bai mang hopong sapong haini bisna rok khai thui rok tong phaio jora jora kang ke skill wo rjai rok oti saka ka aming rok pur sar kita jago aming nini aming dadara ani nok malik ni aming ani nok amang phaio borok oma naithok mani naithok mani chara charai ka tam jan chana rok nai tong kha samale borok tini khe mui rok wasi rok sai rok bani sido go mui ma sing rok ako naigari dara ani channel no kisha subscribe ready inai saga di dara please narok jara channel tabon ai tong nai ko di ke deor ma blog nai no no khona bano kisha subscribe rok khale di bano subala di tam ni ke chang tibrasa subala na nango sei bai aming no nai na nai kokri ruwana aming balai no naithok khai nang khusuru lai tong nai di klei ko borok seibai aming dara nang khe tamo bai mai cha khasa ang mai che ko do ang tini khodi mai che ko mamui songje ko tai serap to tongke songano uko aming rok phai ni kisa bor no rugana nasingi tongre kutuna soibeli ya room ni ormang tongai so borok sida ma ke mang tongai aming rok ormang hamnai ormang tongai सपोर्ट करना है तो बोलो मिलना कर अच्छा अच्छा उसका रुको मैं देता हूँ ana masa ana masa ronada aming masa apa to ani aming bungia nok malik bai mas kala ni tam ning ke ani malik tong bolo daga ge poro ko kisa mas kala ni de heda na dara angke gabor dini si acha gabor dini ka to jang chung gana gana no jong bai bena no bola जों गाबोरदिरावबो गोबां बर'नो जों थांनाय जुबाय फैखो तामनि के जरा सुगियारनो मुक्तै फाइतों मुक्तै तिनि बेलाय लेंखा yang uyang matangman bagai गोबां जागा थांनाय जों तिनि कक matangman bagai लेंनि तंखा बेलाय no tei norok bo jaga ni nai tong sabai gari fat tei bisi jora nagla khang live stream kok sanani खर्चा borok ana belai no bar tax khai tongkha bo pai kisa kwrwngnani bagai norok saiman kana tabu bwskango chini 12 rok ni exam ba metric rok ni exam support करेगा तो मेरी को वही रत्न देना बर्थडे भी सब मेरी को वही रत्न देना भी सब करना आने काम किसा voice आं थां साबसिनै ओके राहुल कक्रै नों जरा मा बागै बेलाय नों बाहामबाय आणि यूट्यूब चॅनल दालबो किसा सुबा जादी बियां बायाब सं अच्छा कक्रै ini channel tong na o channel da data book kok sai tong na o channel by da nang main channel open khai sagale ke chang no live stream pa ke chang no sai ro no
Jodani ni channel rok no chung share khairo no tomung no channel bai khai tongong ke tei ani dara acha kok korai dara nung tini horo ke tamo mai songnai sa dara tini horo ke komui masing bai dal songai chana ni wan sogoi tongo naigena tamo rok songjak no भैया मेरी को भी सपोर्ट करना है भाई सब ये को नरक दा तापन देवर मा हने नरक नो खना बनो बो नरक दा तो सपोर्ट खाइबे जी ताम हिके बो खरस सिनि आंखे गेम नि mang si video daga bo dara ang pula no no sanai nung tomo game ni video rok dai tong khangke please mini game ni video no stop khai di tam hinke no rok no tong khana tabok chini of the gaming rok ba sponsor khaima rok video rok na jara dane rok ni channel kwbangma channel delete dungui tongo chini monos de rong channel bo no rok no khana tei yamo tene sin tebra hasini chini শঙ্কর দেবের মানে bunu खोनानो tai abid dever mani channel delete ang ting ting chang saimon ka pia ba chang abid dever mani channel busu jara tai delete ang na ang ya chang abo tung tab sar ching saime ko tamo biang kamai thangba ke borok dongke live mathak lai si onda da शंकर का ग्राउंड का पास में है हमारा घर अच्छा शंकर के घर का पास आसपास में है क्या आपका घर है ना अच्छा ओके ओके पेंसिल को पहचानते हैं क्या पेंसिल वाओ मिस मशीन भाई दाल चाना नहीं हाँ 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 kok rai muy masing baksa muy masing no bangsa kaba khau ko lekh rok na bas kaba tam tam dan no amno dara angke 110 क्लास अच्छा क्लास 10 हो ना akon dara mayrok chadi do dara hor kaham hai mai chapai kenge jarman kenge ata rogon rok bai tei sekereng phi bonan live stream jara afrogo je live stream nane musona rok habui mano ঠিক আটটার সময় এনারা বইতে সে করে লাইফিও না ওকে আনতাবো ওকে মাইসানা ni bag kise mamai rok songa nangke do jotno no hani hai sari kon san jarani ngai tei sa hani hai paiplia jara kerengoi tongnai rok na hambai tamni ke chung tabuk chung tamsaka pencil green शंकर मैनी है मेरा भी है ओके ओके पेंसिल पेंसिल है ना वो जो थोड़ा थोड़ा वो फुटबॉल खेलता है ना पेंसिल वो मुझे पहचानता है पेंसिल मैं भी उसका बेस्ट फ्रेंड हूँ नहीं यूट्यूब चैनल dan subscribe kai rika dara ang
Acha kok kore hambai ang mono ni channel no subscribe khairi wano o live stream pai khengkano tam sako oke bi tata bye oke tata do ongke jotno no haine hai sanja kaham norok bai tei sama lai phiwano 8 ta ni somayo